أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншааллагь, лъица бахъизе буго ШархӀул Унумузаж абураб тӀехьалъул дарсал. Гьеб бахъизе ният ккана. Гьанже гьаниб цо камераги батана. Гьадинги гьаниб гьабижуги гьечӀо. Росулъ гӀазу бали буго, квачан буго. Гьеб мехалъ бахъилан, дарсал рахъилан абулел чагӀиги рукӀана. Гьезиеги пайдаялъе букӀина, иншааллагь. Дица кӀвараб жо гьабила. Я Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас гьаб нилъер гӀамал гӀицӀаб жив разилъиялъе гӀоло, жиндир дин, жиндир гӀилму, гьеб мехалъ гӀилмуялъе алатлъун бугеб гьаб нахӀву, гьаб мутагӀилзабазда, тӀулабазда бичӀчӀиялъе, гьезие мунфагӀат щвеялъе сабаблъун гьабеги. Алат гьечӀонани, хӀалтӀиги гьабун бажаруларелъулха. Алат лъикӀаб бугонани, хӀалтӀиги бигьаго гьабула, хӀалтӀиги лъугьуна. Гьадин нилъеда лъала Ал-Унумузаж, хъварав чи ккола нилъер Замахшари, МахӀмуд бин ГӀумар аз-Замахшари. Гьев вуго нилъер гьел алат гӀилмабазда жаниб кутакалда цеве тӀурав, цӀакъ гъварилъиялде ваккарав гӀалим. Гьанже гӀакъида босанани, гьев вуго мугӀтазилияв. Гьелдалъ щибго щаклъи гьечӀо. Гьесул хӀакъалъулъ, ну, гӀалимзабазул тараджимал хъварал тӀахьалха, гьанже мисалалъе, Шадаратул Загьаб букӀа Ибнул ГӀимадил, яги Вафаятул АгӀян букӀа, цогидаб букӀа, гьениб сарихӀго хъвалеб бугоха гьев мугӀтазилияв вукӀанила. ХӀатта гъос цониги чиясул рокъове вачӀунаго, гъосухъе зияраталъ вачӀунаго, къватӀисан ахӀидал, жанисан ахӀидал, гъос кӀутӀун, жанисан ахӀидал мун щив абун, гъос абуланила, Абул Къасим ал-МугӀтазилию билбаб абун. ГьедигӀанги жого гьелъие мукӀурав чи вукӀанила гьев. ХӀатта гъоба Вафаятул АгӀяналда хъвалеб буго, гьебги гъоба буго, тӀаде гъоба хъвалеб буго, гъосул Кашшаф абураб тафсир хъвалеб заманалдайила тӀоцебе хъванила гъос, «АлхӀамдулиллагьиллази халакъал Къуръана» абун. Гьеб гьечӀищ гьанаталиги, агьлу суннаталъулги гъозулги дагӀба бугеб аслияб суал гьеб буго халкъул Къуръан. Гьанже гъос абунилаха, гьеб гӀадамал цӀализе гьечӀиланха гьедин дуца хъванани. Гьеб мехалъ гъосул хисизабунила бикъавлигьи «АлхӀамдулиллагьиллази жагӀалал Къуръан» абун. Гьанже жагӀалаги гъоза аскӀоб бимагӀна халакъа букӀунила. Гьанже цо-цо нусхабазда абулев ва жинда бихьанила «АлхӀамдулиллагьиллази анзалал Къуръана» абунха. Гьеб бугила гӀадамаз битӀизабураб жо, ислахӀун нас бугила гьеб, ислахӀул мусаннифи гурила гьеб. Гьанже фикъи босанани, фикъиялда жаниб гьев кколев вуго хӀанафияв. Гьедин хъвалеб буго Шадаратул Загьаб. Гьев вукӀанила гьалал мугӀтазилияб гӀакъидаялъул, хӀанафил мазгьабалъул абун. Гьанже Ардабили. Ардабили, гьадин нилъеца гьаб тӀехь цӀализе буго, иншаллагь, гьаб нусха буго нилъер Къагьиралда тӀабгӀараб. Мактабатул Адаб абулев гьаз. Мактабатул Адаб. Гьанжила тӀад тахӀкъикъ абун, حققه وعلق عليه доктор ХӀусайни ищ, ХӀасани ишани, ябу гьарал, ХӀасани ГӀабдул-Жалил Юсуфица. Гьанже гьас хъвалеб буго, гьасул тӀахьазда гъорлъ хъвалеб буго гъос, Ал-Анвар ли гӀамалил абрар. Гьанже гьаб жо гьав васасул гъалатӀ ккун буго. Щай абунани, Анвар хъварав ккола батӀияв, гьавго хадув вукӀарав. Гьавго ШафигӀи мазгьабалъул кӀудияв факъигь, гьала Юсуф буго гъосул цӀар. Гьанже Юсуф бин Ибрагьим ал-Ардабили аш-ШафигӀи. المتوفى سنة 799. Кколаго. Гьанже гьав нилъер гьаб шархӀ хъварав вуго МухӀаммад бин ГӀабдул-Гъани ал-Ардабили. Гьав вухун вуго 657-абилеб соналъ. Гьедин буго Заркалиясул АгӀламалдаги гьедин буго, Кашфул Зунунищ варани. Гьелдаги буго гьедин. Гьел руго батӀи-батӀиял чагӀи, гьав васасул гъалатӀ ккун буго. Гьанже гьаб Ал-Ардабили абун цӀализе кколеб буго, гьаб Ал-Ардубайлилан мун дида Салимахъ цӀалулеб гьаб. Щай абунани, игӀанатал буго гьадинан. هو بهمزة مفتوحة وراء ساكنة ثم دال مفتوحة. Ал-Арда. Били. وباء مكسورة. Да, وباء مكسورة. Ардабили. Гьанже нилъеца байбихьила, иншааллагь, гьеб нусхаялдасан гьеб цӀализе. Гьанже гъоб, гьаб телефон цӀализе ккана гьаб, щай абунани, дир букӀана унумузажалъул цӀалулеб заманалда букӀараб тӀехь, гьеб жо, гьебги, магьалалъ Мунжидги, къамус Мунжид гьеб дирго букӀана, жеги букӀана гъоба гъо, МигӀарсуса ТӀагьа-хӀажиясул гъоб диъвал цӀалмал гъоба батун, Аллагьас нахъе дихъ букӀана гьаб МугӀжамул Важиз абураб къамус. Гьел жал гъоба Гъаживалда мажгиталда гъоба дарс тӀолеб заманалда варукӀарал жал. Гьениса нахъе росун ратана гьел, гъол тӀулабаз унатила гьел. Гьанже гьебги гьари буго, дир цӀарги буго гъозда. Гьел жал нахъе щвезарилан гьари буго. ТӀехь. ТӀад хӀалтӀиги гьабураб къачӀараб тӀехь. Гьеб чияе кьолеб жоги букӀунаро, тӀехь къваригӀарав чи ватани, дица кӀнараб цо босун кьела гьесие тӀехь цӀияб. Дица тӀад хӀалтӀи гьабизе бугин. Гьанже нилъеца байбихьила гьаб. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. الحمد لله الذي جعل العربية مفتاح البيان. Щибаб рецц Аллагьасе буго, кинабго рецц Аллагьасе буго. Гьанже алхӀамдулиллагьалъул хӀасилияб магӀна буго, дица алхӀамдулиллагь абураб заманалда дун мукӀурав вуго, дица ритӀухъ гьабула щиб жо, сундуе дун мукӀурав вугев? Аллагь вукӀиналъе киналниги, гьел жинде ругелха жамилал, жинда рекъарал, жамилал сифатазул бетӀергьан. Гьанже Аллагьас, гьанже нилъеца гӀемерисеб рецц гьабулаха, Аллагьас нилъее нигӀмат кьедал. Аллагьас нилъее нигӀмат кьуна, гьеб мехалъ Аллагьас нилъее цо жо кьуна, алхӀамдулиллагь абуна. Ай, дун мукӀурав вуго, гьеб нигӀматалъул бетӀергьан, гьеб дие кьурав, гьев Аллагь вукӀиналъе. Аллагь вуго, гьеб мехалъ, кинабго лъикӀабщиналъул бетӀергьан. Гьанже гьесдасан кьунеб жо лъикӀаб гурого букӀинеги букӀунаро. Гьанже алхӀамдулиллагьги субхӀаналлагьги гьеб буго цо данде ругел гӀадал жал. Ай, субхӀаналлагь, лажаниги бугоха дун мукӀурав вуго сундуе, Аллагь жиндие рекъоларебщинаб сифаталдаса вацӀцӀадав вукӀиналъе. МукӀурав вуго дун. АлхӀамдулиллагь, гъолъул гӀаксалда. Дун мукӀурав вуго Аллагьасул, Аллагь гьеб кинабго жиндие рекъараб сипаталъул БетӀергьан вукӀиналъе. Жив веццизе рекъарав, жив веццизе кин рекъарав? Жинца ризкъи кьолев, гьеб мехалъ, жинца нилъ рижарав, гьеб мехалъ, киналниги нилъее гьечӀищ Аллагьасул сифатал руго, Асмауллагьил хӀусна руго, сифатул затал руго, сифатул афгӀалал руго. Гьеб мехалъ гьел киназего БетӀергьан Аллагь вукӀиналъе. Аллагь гурхӀулев вуго, Аллагь мунагьал чурулев вуго. Аллагь унти-балагьалдаса нилъ цӀунулев вуго. Гьединанха. Гьанже дун мукӀурав вугоха, гьев Аллагь гьединав камилав. Гьеб мехалъ гьединав вукӀиналъе, кинав Аллагь? Аллази, гьединав гьев Аллагь, жагӀалал гӀарабията, жинца гӀарабият гьабурав. Гьанже ал-гӀулумул гӀарабия абурал жал, гьал ккола гьанлъар гьал алат гӀилмаби, нахӀву, сарф, лугъат, гьанже добу жал гьаб. Баян, добу магӀан, баян, бадигӀ, ма гӀаруз, гьел жал. Аслияб къагӀидалъ. Гьел гӀелмаби гьарурав мифтахӀал баяни, фасихӀаб каламалъул, магьла кӀалъаялъул кӀуллъун. ФасихӀаб, камилаб, гьанже гъваридаб, бичӀчӀулеб, камилаб калам букӀине кканани, шартӀ буго гьел лъай, гьел руго гьелъе ругел алатал. Ва сайярагьа, жинца гьел гӀулумалги лъугьине гьарурав, алатан, алатлъун, юхӀтаразу бигьа, жидедалъун цӀуни гьабулел, гӀанил хатӀаи, мекъи ккеялдасан, гьалатӀ ккеялдасан, фил лисани, кӀалъаялда жаниб. Ва къаввама, жинцаги битӀизе гьабурав. Бисабабигьа, гьел гӀулумал сабаблъиялдалъун. Ал-мантикъ аллази, гьединаб гьеб кӀалъай, калам, гьува мумаййизул инсани, жинца инсан цогидаб жоялдаса батӀа бахъулеб жолъун бугеб. Инсан вуго гьанитӀар хӀайаванун натӀикъ гурищха? Гьеб ургъулеб, пикру гьабулеб, гьеб магьлалъ, гьеб жиндир пикру къватӀибе кьезе кӀолеб хӀайван, кӀалъалеб хӀайван. Гьанже гьесул хаса, гьеб магьла, гьесул фаслу ишаллагь. Гьеб ккола гьеб нутӀкъу. Ва гьайяагьа, жинца гьел гӀулумалги хӀадурарав, къачӀарав, сулламан, малилъун, юртакъа бигьа, жидедалъун рахунел, ила зурвати хӀакъаикъил Къуръан, Къуръаналъул магӀнабазул гъварилъабазул тӀогьире. Гьелъеги шартӀ гьечӀищха? Гьеб бичӀчӀизе кканани, гьебги гӀараб мацӀалъ бугелъул, Къуръанги хӀадисги, гьелъеги гӀарабия гьал, ал-гӀулумул гӀарабиятал лъазе кколаха. Ва салату, кӀодо гьавиялда хурхараб цӀоб, гурхӀел. Хасаб рахӀмат буго гьеб, хасаб цӀоб буго жинда жаниб тагӀзим бугеб, ар-рахӀмату ал-макърунату бит-тагӀзим. Вассаламу, кӀодо, вассаламу, унти-балагьалдаса гьев жив камалатазде щвезе нахъе чӀвалел мукъсанлъаби, накъаисаздасан саламалъи, гӀицӀлъи, вацӀцӀалъи. Гьебги буго гӀала хайрил анам, халкъалъулго бищун лъикӀасда. Ай, дугӀа буго, Аллагьас гьединавлъун гьавеги, Аллагьас кӀодо гьавеги, гьеб кӀодо гьабиялъул рахӀмат лъеги, гьединго гьел жалаздасан сагъ-саламатго цӀунизеги цӀунаги. МухӀаммадин, МухӀаммадида, ал-Фуркъани, жинца битӀарабги мекъабги, гьеб мехалда хӀакъабги батӀулабги батӀа бахъулев, гьеб нилъее баян гьабурав. Ва гӀала алигьи, гьесул агьлуялда лъеги, ва асхӀабигьи, асхӀабзабаздаги лъеги, руасаи агьлил иман, иманалъул агьлуялъул, ай, муъминзабазулха, киналги муъминзабазул бутӀруллъун жал ругел дол асхӀабзаби. Гьанже ва гӀала алигьи абураб заманалъ лъида лъала гьаб дугӀа гьабулеб бакӀалда агьлуялдаса мурад букӀуна гьаб тӀубараб уммат, умматул ижаба. Гьезда лъеги, гьанже мехалда ва асхӀабигьи гъорлъ рахъи, гьеб бугоха гӀатӀфул хасси гӀалал гӀам абулеб жо. Ай, Агьлуялда гъорлъ лъун ругоха асхӀабзаби. Гьанже гъолда гъорлъан натӀарахъанаха, гъол цо выделить гьарулев гьавал. Хасго абураб магӀнаялда. وبعد, гьелдаса хадуб. فيقول العبد الفقير إلى الله. Аллагьасде хӀажатав лагъас абулеб буго. العابد, жинца лагълъи гьабулев, الفاضل, хирияв, тӀокӀав, الكامل, камилав, أفضل الفاضلين, хириязулги хирияв, хириязда гъорлъ бищунго хирияв, أشرف المحققين, мухӀакъикъзабазулги, масала, бищунго тӀокӀав хирияв, шараф бугев. Гьаниб мухӀакъикъ, тахӀкъикъ нилъеда лъалаха гьеб буго. Цо масъалалда жаниб гъолъие хӀукму чӀезе гьаби, далилги бачун, гьаладин букӀине ккола абула. Гьанже гьединал гъваридал чагӀи кколаха, гьел мухӀканал гъваридал гӀелмуялда жанир кьучӀал чагӀи, гьезда гъорлъги ашрафав. المولى المعظم. КӀодо гьавулев, жиндир къадру-къимат гьабулев, бетӀерлъун, масала, ханлъун жив вугев, الإمام الأعظم, тӀадегӀанав имамлъун жив вугев, الجامع بين المنقول والمعقول, жинца накълиялги гӀакълиялги гӀелмаби данде гьарурав, ай гьел кӀиялго жинда лъалеллъун вукӀарав. Манкъул буго гьанилъер Къуръан-хӀадисалдаса росарал гӀелмаби. Гьеб мехалъ накълиял гӀелмабиха, доб ГӀумар асхӀаб, доб Абу Бакр асхӀабасул рагӀичӀищха: «ديننا هذا بالنقول لا بمناسبة العقول». Гьеб мехалъ лъел накълиял гӀелмабиха. ГӀакълиял макъулатал ккола хасилал мантикъ. Гьеб буго гӀакълу хӀалтӀизе махъараб гӀелму. حاوي الأصول والفروع. Усулалги фуругӀалги гьединго жинца данде гьарурав. Усулал кколаха, гьел далаилалха, гьединасан гӀелму бахъулел жал. Гьеб буго, мисалалъ босани, диниял гӀелмабазе, гьеб Къуръанги хӀадисги кколаха гьел. Гьанже алат гӀелмабазе гьезие тӀаде, гьеб мехалъ гъол шугӀараазул, фусахӀаазул, гъозул шигӀру, гьединал абиял кицаби гьелги руго. والفروع, гьеб мехалъ гъозаса рахъарал гӀелмаби, фикъиги, гьеб мехалъ тасаввуфги, гьеб мехалъ нахӀвуги, добги абги. مبين الحلال والحرام, жинца хӀалалабги хӀарамабги баян гьабулев. Гьанже гьаб хӀарамги хӀалалги абидалха, гьаб бакӀалда хӀалалалдаса мурад букӀуна нилъеда лъала хӀарам гуреб жо. Ай ккола тӀадабги, суннатабги, мубахӀабги, карагьатабги. المصون, жив цӀунаяв, بعناية رب العالمين, тӀолго халкъул гӀалам хьихьулев гьезул БетӀергьан Аллагьасул кӀвар гьаби, гьанже тӀалаб-агъаз гьаби, цӀуна-къай гьелдалъун Аллагь цӀунаяв хӀасилалда. ملك القضاة والحكام, къадизабазулги, гьеб мехалъ хӀакимзабазулги, цого чагӀи руго гьел, ханлъун жив вугев, جمال الملة والدين лъунги жив вугев, МухӀаммад бин Садрул-ХӀаж Шамсуддин ГӀабдулгъани, ГӀабдилгъани, я ГӀабдулгъаниги бегьула, гьадур Садрул-ХӀаж вадин, доб гӀалал хӀикаяти букӀина. Ал-Ардабили, عفا الله عنه. Аллагьас жив, дир гӀафу гьаби, жив жинда Аллагь тӀаса лъугьаяв, متع الله المسلمين, Аллагьас бусурбабазе мунфагӀат гьабеги, بطول حياته, гьесул чӀаголъи, чӀаго хутӀи дуниялалда гьеб халат бахъиналдалъун, وأدام دولته, гьесул кверщел, гьеб мехалъ гьебги, бетӀерлъи гьасул гъобги даим гьабеги, بحق خالقه, жив вижарав БетӀергьанасул хӀукъукъал цӀуниялда бан хурхун бугеб хӀалалъ. Ай, гъос Аллагьасул хӀукъукъал цӀунулел вугегӀан мехалъ, гъов шаргӀалда хьвадулев вугегӀан мехалъ, гъосул кверщел даим гьабеги. Гьанже гьас абулев гьаб жоха. Гьанже, وبعد, гьалдаса бахъараб, гьаб хадуб бугебила ما رأيت ялде щвезегӀан. Гьаб калам буго, гьав Ардабилиясул калам гуро гьаб. Гьас жиндие гьадин сипат гьабуларо, гьабизе рес гьечӀо. Живго жинца чияс гӀадин цӀакъ бициларо. Гьаб буго гьасул, гьалла мутагӀилзабаз, нуцаниги мутагӀиласха, гьаниб тӀаде гьасие таржама хӀисабалда, гьасул биография хӀисабалда гьаниб ккураб калам. Гьедин хъванги букӀана гьеб. Дун дова мучӀуц цӀалулеб заманалда дов ТӀидиса Сиражуддин ХӀажиясул. БукӀана басрияб унмузаж букӀана, унмузажал тӀад хъвараб кӀиго жиги хӀашият буго. Гьанже цӀар ракӀалда гьечӀо, гьеб кӀиябго бугеб тӀехь букӀана. Гьанже гьелъулги рагӀалда, гьамишалда, гьеб хӀашияталъулги квералъ хъвараб тӀехь букӀана. Гьелъулги гьамишалда рукӀана тӀадеги жиги баянал. Гьебал хъван букӀана гьеб калам. Гьабила, гьалла гьав веццун, гьасие таржама хӀисабалда, гьасул тӀалибас цӀикӀкӀинабураб калам бугила гьаб, гьасул калам гурила гьаб амма. Гьанже гъоба цо бала хъвалеб буго, гъоркьа буго цо жоха, таликъ буго, гьаб жоха, гьаб нилъеца цӀалараб гьаб каламила абулев вас, цо нусхаялда гьезие гьечӀила, غير موجود في. Гьадинан бугила. Гьанив щив хъвалеб буго Ардабилияс? Ардабилияс хъвалеб буго: «لما رأيت», дида бихьидал, «مختصر الإمام الهمام». КӀвар бугев, инса сунго кӀвар гьабулев, ургъел гьабулевха гӀелмуялъул гьадинан, гъодай кӀвар кьолев имамасул къокъаб тӀехь. Цо-цо чагӀазда гьаммам абун цӀалула гьаб. Дида сулмагьали гьаммам абун малъу. Гьаммамдани кколаро, гьаммамалъул магӀна буго жаббан, гьеб ккола цӀукӀайилан абулев чи, цӀукӀа.